Baik mental seteng metro. Sangle kitab sekali ro ki blog. Namar kiwan kercan ya kene ka isu jong kene ka jeng dawa bat kelano ya kene ka job reservation policy bala lam khmat da u ba ardan presiden rangba jong ka voice of the people party. Kadai ki isu ku.com umdon mitsu umdon susu kecing kun kalayai bat kari khasi jungi pada kam kerti beta banya teli bat penom song thai kadai ka kamram banya kun adu banda job tingi kedui kinong mi khmat jungi ki MLA khasi kamtam bakit perkhat ya kane nomor kadai ka kam ko bakhia kundai ban lasting tidak dari ban songmit songsni ban saindar kumba kene kejeng yakhi ru kalayaj sakmat kam sange kalaplu men ru lami tedam kadai ka isu ko ba don jengmut bat kadai ka isu ko ba.com nak beta ban penbaik reti bakin nomdon kita kijing no siliang terajur haka thau ka wo na ka pata ka hok kayo kam kayo jam jong ki khon kasi khon kara bat kham tam jong ki pajba jong ka jela mi khlia bro kawai parari kijing teli ngidon kam banya thau ngidon kam ban pej kijing duna jong no rengi don kam ban yeng teli kawai ban job yakini kijing temu bat penlong kam ya kene kijing dawa bat baik kene ka isu kangane ka job responsibility day ban baik no bat day ban penlong kam no bat day ban penbha no bat day ban pen ya irti ba kanom don kata kejeng ha ka bayar day bat kijaj benro ki badon ha kene ka jelami khlia ti stengmit ngan ong biang kajing yakhi kam sange te halor kata kementa borok ki parari tongan ya terlibat ngan yami madan kat bompat job ya kane kuai ka thma ngimdei bersange bat ladangi sange kandon jeng ma om tang yangi ndrei yak pateng lapateng ki banwan te halor kata kanong rim bat sok ki pateng kadai yangi mata bangin mi skmat bat penjob bat pan yakun bakan longkam no mentahi usnam titang kane syai mtang syai kane ka information nang ne na additional secretariat parking lot mentakam mid arpunio tarik benai me rajar pulai tingangai pajba krisi ken iya kane bat ken suthu bat ken perkhat ken puson bat ken ya telilang na kamta kecing dawa jong kari loi sibon besyar ko ngan sai kondo ngan long ki kun Baslur kari kasi mo